Alui pi gal a khopi nuam tah um, aloupi dan get seng lou gam nuam. Khun a ni tum ngai lou, mial jong um ngai vo lou. Itung khopi tual nuam le vang. Khun a ni tum ngai lou, mial jong um ngai vo lou. Mi siangthou te na hun dampa a patoi u, itung khopi tual nuam le vang. Khun a i mangpa le i hun dampa dei pen, amiten nuam tah in don vai in, tangton in vanalsi bangin vajing kavan, itung khopi tual nuam le vang. Khun a ni tum ngai lou, mial jong um ngai vo lou. Mi siangthou te Vana, tunin, soite, te leng ding le, ama phatna la te, sakhom te a, le nao tam, ta tam, ta tam, te kipa, te bana. Ka hun, ka vai te, ka program te, ka hun a pat, ka tok tan, loi na ba bam lo a. Ka lungsetna toh, ka hepina toh, ka golsona toh, TBC pung pan aman, paisang dingin, bangkim ama pui tan chin, ka Mangpa Jesu min kan ngen hi. Amen. Le, lungkham hoi pan tua pan in, bangkim jouse Pathen kinga, aphetna nei sah ta, tuin hi, thugenna, KNO, KNA te a pan in hi, hun nget jeh a hi, kimo ahi nauva, ama hun ipe masa u hi. Amasapen in Nu Hoijalam Luangom a in kalsuan, anai agamla a um u le nao, deisah tu le ipu te jouse i Mangpa Jesu Christa min in nabonun Kuki nampi min in kajana salam kahin bol inge. Kakipah a, program a tuang lou jongle Pu Conduct in hun tange dungjui un, alpia Pu Conduct le te lamte cheng Pu Ngat kipah thu kagen ahi. Bana tuni gam le nam a dinga nasem Pu H. Thangkhansuan, hun sotpi chi le nam a dinga ana pan bana, phat tuam sung hi in, bang sung hitale bang lam po a chi le nam in ana kiphattuampi, hun sotpi damlou a um nuai in, aji itah in beisanna chunga Pu Thangkhansuan thuapi thu le henem thu kang tuang tha ahi. Lamdang sa jong na um ding uva, KNO KNA te kiching la nau e, ahilou le hoi nau e, hat jou nau e, nang chi ding uva, vui ding a kilom le gal ding a kilom tampi a um ahi jong na le, ka tel jouse uva, ka vui jouse uva, itama le. Tuni a kan kalsuan lou nau hile, gamla nam a dinga ka seppi u Pa S Kaminthang Philanthropy Organization hi Kuki gam le nam delte a dingin a khompi khat u ahi a. Tuni a anu it tah in beisanna chunga ka seppi u Kaminthang sunpina le itpina etsahna tuni a pontuam hing tuam ding ka hi uva. Tuni in Pu S Thangkhansuan le Pu Kaminthang le insung bongte, na seppi teu KNO KNA ten hing sunpi in hing itpi tah jet ka hiu ti tuni in mipite lah ka hing puang ahi. Tuin ka hun tom dingin pontuam kang tuam ding uva kum khu ko hun jona hing hi ding ahi. Ahile, program abana paitou in, tun Hattuam LCC te isan u ahi. Nga hung tung na tunga, tunin ZPCS Hattuam te bana program jang thei dinga, hun hing pia, i bia Pathian in thupina tang masa tahen. I hunin, Hattuam ten, Nu Hoijalam hi sunthu ka phon masa u ahi. Achin, ama hi, ihen tama mi it hoi ahi a, mi ngai hoi ahi chi hi thei chet uva. Hattuam ten jong ka it ka ngai uva. Tua chin hi tuni, Nu Hoijalam in, Nu Lam in nang beisanna tunga hin, Hattuam te jong napi tah in ka mang u ahi chi hi, kang phong ahi. Tua chin hi tuni hunin, hung peikhom sah le hang, anai gamlang peikhom, nusunna program jang ding a kalsuan te jousea, Tuibuang ZPCS Hattuam te thatang in nabon un i Mangpa Jesu Christ min chibai kang bol ahi. Achin hi, kou jong ka it uva ka ngai uva, mabana, kou jong thil tampi khat mang ka hiu, chi hi, tuni hun in kilang a, chia gen tama bangin hi, ama hi mi taima, kikhop phel, kham kham a, adam lai hun sung, ahat lai hun sung tia di jong, Hattuam a mi kijang tah ahi chi hi, tuni hun in i puang keu ahi, aban hun Kei ngai te jousea, tuni a peikhom te jousea, ama sep bang sem jou ding le, ama banga tom ngai jou a, Pathian a ding le, Hattuam a dinga pan la jou dingin, i bon un Mangpan, umpi jing tahen. Hi gen hi banin, tom a dinga, sun kom kom in hi, tuni insung mite, anuasia, apasal, atate, atute, a inkuan lou kuan te jousea, Mangpan amuanna chet tahen. Hi kang gen hi banin, tuni hun in Hattuam ten jong bol thei kham kham in galna toh, puan kang tuam ding uva, tua mi hi masapen in hi, galna sum tamset a jong hi kang lasah dingin insung mite, ala te kang lasah ding sin chi hi kang ngai masa hi banin, tua mi kang lasah jou chiang in insung lama upa ten puan nang se ding uva, tua mi hi Hattuam te hun jona ding ahi. Tunin sung lama upa ten puan tuam vang tuam hi. Hi dan hi. LCC ten hi, puan se sungin hi i program a bei. Hun ngen te hi simkhiatna nei ningin, ZYO General Headquarter hi a kiginsah in um un la, ko bana unau kipolkhom suantak, unau kipolkhom te jong ana kiginsah in um un la, tua bana, Gus kisi te jong hi a kiginsah in um un chi hi kitheisah hi dinga. Tuin hi program a bana paito nin, PWF te i han tau hi. Amasapen in, Nu Hoizalam sina vaigun jang dinga mi hijat te damna toh hing puikhom i biapa Pathen in thupina tang masa hen len. Tunin nu kache a kei a din kapi ahi a. Ilhoi kasa a. Hattuam, Tuibuang Hattuam din tung lai, chi ding phial in. Nute lah a muanhuai mama, jat thei mama, veng sunga dinga don le kaite, Hattuam a dinga hing don sa, fel tah a, sum le pai hing saipiak ahi a. Tahsa hat lou le kum upat jeh in, ahung kijah lou le bang tah le khat hita ma nang le jong. Nuten kasun mama mai uva, sun nung chi khel, gen ding bangma um sih a. Hile jong nuten houlimna kana nei uva, nidang in puan kase jel uva, ahilou le bel kape jel uva, bang teng hita le jong. Nuten insunga panna khat a pang thei dingin sum in kipia tho tauve tin nuten sum kang bol uva. Tunin Nu Hoizalam, kei a dinga kapi Hoizalam, Hattuam in agalna. Insung mite hamuan nai chi dia ima. Tua mi khu Hattuam ten kang pe ding uva, tuin treasurer nun hing toivan in ang pe dinga, tua khu apia jo cha ke ko hun jona hita ding ahi, kipa inge. In nei teng pei uva, wala thei khat. Kipa inge. Tuin hi hun jang dingin TCLF te amoi da mo sam tau hi. Malpa hung mang ka o. Vawisun hin ei nu ei ngai em em el Hoizalam. Pathian in a hun le hmun a remruatna chunga innghatin vawisun hin a khawvel nikho chu a lo hmang zo ta. Poi ei tia ei sunpui a. Vawisun hin Tuibuong Church Leader Fellowship hai hi Tuibuonga mi church mi 18 biakin ei um a. Chutaka chun eini khom member in ei thang leiin vawisun hin pastor aiawhin kei khom TCLF hmingin ka hung a ni ti hi introduction ka zuk thawn asin la. Vawisun hin eini Tuibuong hi mi pathum hi khawvel hi ei maksan a. Nakie el khan Zion venga dar an ri nawk a. Chulei chun TCLF hai hi kan buai em em a. Pastor Chinminlien hi tin fia, Pastor pa Landmark Association a fia kei tiang hin hungin. Chuong chun ei program hi Pathian program a ni leiin. Tu khom a soisel thei a um naw, nisa lum khom ei hriet thei ta naw a. Miracle chu Pathian in hi ngai po po hi ei chunga mihriem ta dingin voi khat thi ro ta ni ti hi Hebrai ziak a ei hmu angin. Vawisun hin ei nu Hoizalam hin a hun hi khawvel a din a lo hmang zo el ta e. Poi kan ti bek bek a ni ti hi kan sunpui em em a ni ti hi insung mi hai hriet dingin kan hril asin la. Chulai a chun vawisun hin a in neitu hai in Pastor Thangrul Paul, TCLF hai in ralna sum a tam tam a tlawm tam tiin kan hung chawi a. Chu chu la ding chun hung ngai sin la. Chun ṭawngṭaina Pathian kuoma nei bawk ka ta, chu chu hun kang hmang zo el ding sin la ṭhang a ti, a insung mihai, mi hung suhpek hai sin la. Ṭawngṭaina nei ti. Le, ṭawngṭaina Pathian kuoma nei ti. Lalpa kan Pathian, mi lungsiattu le hmangaitu, hun buai um le hun harsa le Lalpa beidong um takin hun hmang un lang um khawm. Vawisun hin kan nu Hoizalam khawvel a maksanna program, kohran hai le khawtlang hai le hmang thei dinga i thuoina dit um tak kan chunga suklang a ni ti hi kan hriatin, kan lawm a Pa i kuoma lawmthu kan hril lem che a ni. Mihriem ta dingin voi khat thi ro ta ni a, chu hnunga chun rorelna a um ding a ni. Chulei chun vawisun hin Lalpa kan thina hi kan vat kot hongna a ni ti hi kan hriatin, hallelujah. I hmingin Pa kin i kuoma lawmthu kan hril lem che a ni. Vawisun hin Pa a ni ngel. Khovel a ding chun, kan nu kan pi in a mi lo maksan a hin chu kan thla an vai ding ani ti hi chu kan chiang ani e Pa. Mi ruka chu vawisun hin, hi insung hi, nangman in khat nu taka lo um ta naw sen la hum i van thlamuongna in thlamuong ding chen i lunginsietna kut hnuoia kan hlan che a. Chulei chun vawisun hin Lalpa a ni ngei. Keini Pastor Tuibunga Thangruol Pawl haiin kan thei ang tawk tawk kut rawlna Lalpa kan hang nei a. Vawisuna hi thilpek insung mihai ta dinga peka um hi Lalpa insung mi ta dinga a hmang tangkaina ang taka hmang a ni theina dinga malsawm ding chen lunginsietna kut hnuoia kan hlan bawk che a nih. Chuong chun insung mihai nangman thlathlam naw la, nangin vengin enkaiin hi insung hi engtik lai khomin Lalpa nangman i sakhmelin hmutir ding chen an ni ta din kan ṭawngṭai a nih. Chu el khela an hun hmang pei ding le fe peina ding kong hai hin i hmangaina i lunginsietna Lalpa an ni ta din suklang pek la. Lalpa kan pi kan nu um ta naw sen la khom, nangman Lalpa ama fena hin kan fe ding a nih ti hi chiang taka kan hriet a, thlamuong taka kan um theina dingin, nangin insung mihai le raltuhai popo hi hmangaina i lunginsietna mi suikhawm ding chen i thangpuina i lunginsietna, sual ngaidamna le sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin ka ngen che a nih. Amen. Kipak e. Ahile, i hun aban a paito in, tun hamuan thugenna, Reverend Ginzalal Bial Pastor ama, i han tau hi. Kipa um chiva in, tuni a Nu Hoilam, in le ngai ang pei, ana, gamla ang pei josia, Jesu Christ min chibai. Tulai khovel ni a sat to natna, atam bana gal le sa dinmun a i ding nalai uva, tuate kom kal a, Mangpan hun hoi, hun pha hing bolsa. Tunia damlou te, natna nei te, aliam abai te, kisun thei, kihenen thei a Mangpan ang puin lai jeh in avel Pathen thupina tang hen lang. Jan in hi, kalung abuai mama dia conductor in agen ba, agen jou ta ko, chituam vai ko, Zo Presbyterian Church Synod te. Tua hin a um lai in kalungsim a hin Christian te le sina thu gen vang chi hi kagen a, Christian te le sina thu ma. Hinla tu jingkah hin aja kaloipa, pastor pan ang gen banga, sina atam mama. Atam jeh in hi kalungsim a khal ahung kihe kit a. Hinkho bang ahi ai. Ma, what is life? Chi ni. Hinkho bang ahi ai chi hi kalungsim a hung kilou a, tua khu gen din kisa vai in. Tun jong hun hutenga, hua, salam a jong hun khat um nalai mo, tua khu ei tenga, khu 12 le kim a pat ding, tana khu da 10 le kim a pat ding, chi hin akigen ahi a. Abang bang hile khovel hinkho a i kholjin nau hichi bang bep ahi chi hi. Manghil sih vai in. Pathen thu ngai khe vai. Jacob bung 5-na, Jacob bung 5-na, Jacob bung 4 chang 14-na. Jing chianga bang hing tung ding ahi chi nathei sih u hi. Nahin nau bang ahi a. Tui mei ba khat hing kilang a, mang kia pai bang gia ba hi. Khatvei tung sim kia vang e. Jing chianga bang hing tung ding ahi chi nathei sih u hi. Nahin nau bang ahi. Tui mei ba khat hing kilang a, amang kia pai bang ahi giap hi. I Laisiangthou simte thupi mama. Mangpan kan cheva ding gol josah ta hen lang. Ita in Laisiangthou simna a, i hinkho mo bang ahi. Tunia hin i hinkho hi bang ahi, chi Laisiangthou dang in i hinkho khu, pape bang ahi chi mo, i hinkho khu, mi hinna hi pape bang chi ni na gen ahi a. Pape pen jingkah lang pa a, nitah lam ahi avul pe. Tua chin hi ana gen lang ahi a. Hinale mihingte tunia nang le kei, i si ding, i hin ding, i bang ding thei lou ahi. Leitung siatna ama, ahilouleh leitung duhamna ama, ahilouleh leitung zalenna tamtah te ngaina hi, hinkho tamtah te ana kimang ahi a. Hinanle hinkho bangma lou hidan le, hinkho pa bang hidan te Laisiangthou in agen ahi a. Tua le Laisiangthou in hi, Laisiangthou dang ahin. Hinkho khu struggle achi mo, hinkho khu fighting. Hinkho hi hahsa hi achi mo le. Tunia hinkho hi hahsa hi chi da hi. Achiang mama hi a. Inu tunin jong inu lamu. Mo ama kung jong etsan ani. Khatvei amasa lai chu February, March lai ni house visit kabol na hin ama toh Pathen thu te kakihou uva. Pathen tanu ahi dan te jong hi akithei mama hi a. Pathen apiangthah dan te jong kathei a. Tua chin hin ama kung a etsan an hin. Leitung hinkho nom nasai, bang chi nasai chi le hi. Nom mama se chi di hi. Bang jeh chi le, leitung khu hahsatna gam ahi jen mo le. Tua khu leitung struggle chu hahsatna, lungkham boina hi nalai. Mo le, hahsatna gel ta lungkham boina bana mualphouna gam hi nalai. Tunia nang le kei khualjinna gam sunga i vailenna kipa jing hilou. Mualphouna, lungkhamna, hahsatna gam. Tua bana pa banga hung pa, ahul kit bang pe hi achin lai hi. Tua jeh hin hinkho jahdan hi siam poimo mama mo. Tunia sina ha eiho chianga, sina hanthom thugen te, upa te, pastor te na gen chianga hi. O, sithei mihing o, chite bang, sithei ding hi, si ding hi, chi kithei. Hinanle akivui jou khat chianga hi, mang gari a vau, vau kisa pei mo le. I si ding hi kimang hel pei pei hi. Mo, sap ten hi, jan che incident khaleng cha hi, night dress mo, kisiamna, hoi tak la kisiam u achi ve mo. Akiging dan. Mo le, eite, gari a hat ta, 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 lamkan la ha mei mo. Tua te la hinkho bang lou ahi dan. Tua le tu sung mei mei jong hi, ei tuibong hat tua mo. Tuibong sunga jong hi damlou te ngaito le, hinkho hi chi bep ahi. Mo le, hinkho hi lungkhamna bep ahi, achin lai hi. Mo le, damsotna jong lungkhamna bep ahi, achi mo. Mi hinkho hi kum 70, hinanle hatna chan kum 80, atomna lungkhamna bep ahi, achi mo. Nang le kei damsot a le jong lungkhamna ding bep ahi a. Tua jeh in Jesu Christa, Mangpa, leitung hinkho a, mo ama toh umkhom ding, ama toh mangkhom ding, ama toh jangkhom ding ahi panla ding ahi a. Gamsung le hattuam sung insung chen pha jong hi ahoilou dan te hi akilang ta a. Nisat dan mo, ahilou le gam le mi hagang mi tah tah ten, Mangpa Jesu hung pei ding mama hita achiu mo. Tua jeh in nang le kei jong kiging sam ding, i hinkho hi bangma lou ahi. Tun silang bang katung ding mo. Hinkho Christian te a ding hin, sina chi ding a kikhen mo. Christian sina le ginglou sina hi mo. Tua khu ginglou te si chianga kumton sina um ding. Gingtu te si chianga kumton a hin ding hi. Mo le, ahing ding in, mo, asi ding in i piang a, asi, apiang ding in i si hi, achi mo le. Nang le kei ahing ding in i si ahi chi. Mo, tunia sinu ahing ding a si. Nang le kei khu i pian khu i si ding a piang. Mo le, tua jeh a nang le kei hinkho hi bangma lou ahi. Hinkho hi atomna lungkhamna bep. Hinkho hi tuimei bang ahi. Hinkho hi pape bang ahi. Atomna hinkho hi bangma lou ahi, achi. Mo le, tua jeh a hinkho hi bangma lou ahi. Pilvang vai. Kitup tah in Jesu Christa lam ngat vai. Pathen eima i lhagao hun damna ding in ama kihat tup vai, Lhagao Siangthou han vai, chi khu tunia i gen thei hen lang. Hitia la gen vai in, gen khel gen val un Mangpa in ngaidam hen, an gen khat a sun te, Pathen in tan che val in gol jo sah ta hen. Hun kun da khur ka pi vai, kipa inge. Ahile, lungdam huai a, Reverend Pu a panin hi, hanthon thugenna Pathen thutak, ngaikhia uva, lungdam huai in. Tuin hun abana paito ni in, General Headquarter te hi ahun u kilak tau le chi hi, chi lo hi. Amasa in, hun hoi, hun manpha hing pia, lusunna tung hinan le, Pathen kong kipa thu i gen masa u ahi. ZYO General Headquarter a china ahi a. Ko member OB hing pai tengteng jong ka thugen lai in hi hing pei ngal leu chin chi kang theisah ngal a. Ajathat huai. Ka loipau, ka lamkaipau, S Kaminthang, President, ZYO General Headquarters, a pianna nu, nu man tamtah, nu Hatzalam, Hoizalam, sorry, sorry, Hoizalam. Lusunna tunga hi hing kalsuan, mipite hi in, khosung haosa hi in, leader tuamtuam te hitale, jana kang pia. Tunin hi ka seppiu, S Kaminthang pianna nu hi, nu mantam ahi dan hi themnou khat, point khat, point ni ka gen u da. Tunia hi Zonam gua hilou a, i gam pumpin, i chimoi beidon a, President pu ka buai ta hi chia, a call a, a sun a jan chi umlou a hi, gam le nam a dinga taipa hi. Mi manpha. Humi hing khengdoh, tunu nu manpha ahi jeh in hi tunin. I piu, i nu hi, i nu Hoizalam hi, a manphat dan hi, i gen ut uva. Tunin hi, ZYO General Headquarter in jong ka sun mama mai uva. I si chiang in le a tangpi in numeite si chiang jou puan dum, pasalte puan laisan chi hi i pei dan khat jong ana hi a. Dan ahi le hilou pen thutuam hitale. Nu mantam ahi dungjui in hi, tunin hi jou puan dum jong hi jou laisan sang i mantam sah jo uva. A gat dan jong chu kibang tho in. Hinan le jong, nu mantam, nu thupi ahina etsah ana in hi. Tunin, koten, a seppi ten, ZYO General Headquarter minin, jou puan dum khat ka hing se ding uva, a luang damsa kang se ding uva. Tua mi khu ka hun jo nau ahi dinga, ko jou jou chiang in le hi, Shillong Branch, huchiang in le, Lamka Block, ZYO Lamka Block te, hitale, ZSP, hitale, adang dang jong a up le, unit, branch dang, unit dang a up ta le jong, hung jui vaun, tua mi khu, aban ban in kang bol ding uva, tua mi khu, ka hun jo nau ahi dinga. Ka sunpi nau mai mai etsah na hilou in. Ka jathat nau nu thupi ahi dan. I nam sunga tua tobang nu, nu manpha ahi dan. Lamkai gam le nam a dinga suan um tah, suang khetu nu ahi jeh in hi thupi ka sa dia uva. Tunin hi ka bol thei toh, a luang damsa tunga kang tuam ding uva, tua mi khu ka hun jona ahi ding hi, hing jui ngal uva le, loite, kipa ing. Abana unau kibolkhom suantakte i han u hi. Bible in hichun agen a, date dapi ding, kipate kipapi ding, achi dungjui in, tunin i gin ta loupin nu Hoizalam in ang namol Liamchanna hi, tuni a paikhom teng, dapi teng le gimpi teng hi missionary nasem nei hi chi hi akithei ding ahi. Tunin hi Kamdou veng sunga hi tomnou khat unau kipolkhom chin hi in 20 30 vel kakipolkhom uva, huna dingin tunia isunnu Pa Thangkhansuan, ama hi unau kipolkhom a dingin ka president u ahi, chi hi mipite kong gen vanin, UZO in president nanei uva, kou jong unau kipolkhom ten president Pu Thangkhansuan, Pi Kamdou veng in jong kanei u ahi. Tunin hi kou unau kipolkhom ten jong hi bol thei, pe thei chi jong kanei kan kei uva. Lamkai ten ana bol jel u, atomtom a khatvei bel, khatvei pon chin kana bol jel uva, hile jong hi baisam dingin chin hi, ka president piu Nu Lampen galna le ama sunnan neokhat envelope pe ding chi hi unau kipolkhom ten vaihomna kang neiu hi, hupen, kang pe ding uva, ka secretary u veng sunga dingin Pa Khup aman dinpi hen lang, aman pe vanin president pu jong hi angap le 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 ama jong hi ding hen lang mipi mu dingin tunia pat a tangval nai ta hi. President pu nangap le lungset pan dinpi o le. Lungset ten, veng sung ten hi, Nu Lam president pi, ma khat na hi, galna. Ale, lungdam um e, hitana, hun jou vange, kipa inge. Jan chenga hi, jan lengkhom, timing 6:30 PM ahi dinga, conductor Tutkhanthang ahi dinga, speaker PK Thang ahi ding hi. Tule hi hun abana pai ni in, tuin, goods te hi ahun jang dingin hi i han tau hi. Amasa in hun kipichil kom kal a hun hing pia Pu Conduct tunga kipa thu ken masa a. Kou kahiu le, Pa Kaminthang aneo a pat a, ana kithuapi loi le gual te kahiu a. Tunin ka loipa u nu in, hun lou tah hing beisan na a, kou, asen gual ten jong, ada, athuapina le dapina in hi tunin galna, belpi khat le joupuan dum khat in, ka bol u lua tua mi ka loi ka gual teu, aum thei tengin tua mi pe khetna le galna hing nei vang in tua mi kou hun jona toh hing ngal le. Tun ka loite aum thei teng pe un lan. Ka loipa u Pa Kaminthang ama aum do, aum lou le. Aum, ama kong ang pe vang in. Lim ke phat vai. Lim kap vai. Hi jou cheng a dingin hi, S Belpun te akihing sai mo mo hen la. Amo in kipan pai u le chi thei sak u hi. S Belpun te, hun jang leu chen chi thei sa, kithei sak u hi. Ajat a thuai, tunia hi tana, ZYO President pu in a hi, anu sonna kikhom u le nao jouse le, intete jouse chunga hi, tuni, amasa penpen in kakipana u hi, Pu contractor in hoitah hi program te kangetna uva eipeh uva, ama chunga kipa nom thu katut uva. Ko S Belpuan chule hi, amate jong kana thei khasih uva, hima jongle ZYO President Minun hi kagal tai tung uva pat a IDP te kahi jeh un kagal tai tung uva pat in eina kem nu vanga eina hoi pa khat ana hi a, tua mi jeh a kang thei u ahi a, ama chunga jong nasetah in kimun thu katut uva. Jan le ta in hi adamlou thu kangen u le WhatsApp a ken u le, koi pen e kakichi u le, President pu ZYO nu hi, khum mi hi le cha, koima le koima group a hi first kakibol pai uva. Kakibol nau pen. Nupi ten khat tengin angen a, bang bang le hi, President pu nu um talou hi jeh in, sum kidon tho uve, agal teng gal uve, chi ngaidan khat eipeh uva. Khum hi thei lou e. Si che ngai sum kidong, um ngai lou hi. Tua jeh in igal chet diu hi chi. Tua jeh in WhatsApp kabol uva. Email u ilang chet diu hi chi hi, kigingsan kaum uva. Tuni kei da hile, jimu kei ang tung masa loi kei a kei da hile. Kasim na a hile in khuna tou u hi a. Mi 38 bang ahi ching hi. Tua jeh in kakhote tung ma jong kakipa nom thu katut a. Tua le, tuni insunga dinga hi, ngaito to tale koho, lamkai pu khat umlou chule hi, koho ding jong, da hoi mama kasa uva, hima jongle, alou thei lou. Hita jeh in Toupa Pathen goljolna, amuna dingin hoi jova chi hi, kakineppi u ahi a. Bangma gen tam um kei louvin, inu sonna in, S Belpuan IDP minin, kohon pon sena khat kanei diu va, IDP masanga eina lamkaipi, tua jong eina lamkaipi, Pu Vincent Senpu in apon toi len, tua mi pon segel bangin, tami koute S Belpuan te hun tomna hi mai hen, kipa ing. Tuin, ihun u bana paitou ni in, ZYO Singat, ihan tau hi, Singat te. Amasapen in, tunia inu, it le ngai a kalsuan, jet le ve gamla ana apat sang kalsuan te jouse amasapen in, ZYO Singat Block min in nabon un imangpa Jesu min chibai kang bu masa e. Jani ta in, jani nita lam sim deu in hi WhatsApp a kana mu uva. Delhi kache u le jan in program poimo tah khat Singat a ko block in OB teng kanei uva. Nita da 7 da 8 vel a jong man jou lou. Tu jingkah no deu a kang tai su le. Jua le police te nang namat nalai. Kaloi te nang phone, helmet khu khalou, ka gari le khong po khalou. 1000 thek sang kiliau sa yau. Nar jere. Kijing sao gige ni poimo hi dan. Tunin, i Thangboi nu hi, ka sunu hi, ZYO Singat Block te ni. Atapa hi nama dinga hi. Sun le jan a ka taipi u. Imut kham lou jeh a, mi si don, mi si del. Sil tuam tuam a hi. Asun ajan a kana kithopi u, program kha kanei cheng uva jong hi. Alou thei lou ahi. Ko lam a hing tel gige, ko Singat Block te bang it dia ngaina dia a. Tua jeh in anu nang um lou hi. Tuni ni. Ka sun pen nau hi chi, tuni ni kang pong ding a. Asat tobang ta hun jong sa ula da vangin. Ka lomte toh ka OB um teng pei ule. OB teng in hi, i puan kang se ding bua khum hi, kei hun tomna hi dei hi. Ahile hun aban a paitou ni in, tuin hi Nu S Hoijalam, anu alamte hun ipe tau hi. Amasan, tuni huna tak kani beina chunga ngaina hung khom tute jouse labonu chungin kipah thu kahun gen masa. Kei, taka beinu a ding ahin, taka beinu hi kei a dingin kani ahi, kapu sopi kei min sakpa, sopinu ahi. Ti chu kava kigen thei dan hihen lang. Kapate ahilouleh pute ading didol tampi le, ading thei dile um nantin ahinla, kei hi ding le chun phana tin hung ding kahi jo, kum tam le tom thu hilouvin. Tuni huna hin kani chanchin hi ken gen ding hileng, kagen khel toh, kagen khak toh um ding ahi ziakin, achanchin lekha a kijikte ahilouleh kei masang hung gente ho kha, jite ho jouse kha ngansi ing katin, ama chanchin lam joh hung gen louvin, kipah thu lamin hung gen ing katin, abik tak maiin, jitaka inneite ti tang katin, tute hi kagang ahi, ka u Thangboi hi, dik tak mai ama chungin le kipah thu kagen nom a, kani hi ama hin phatak cha, kitup tak cha eila etkol pek a, kani hile, jitak insung alut apat hin, thase ahilouleh lungoi louna hin ahung lam le kahe khapoi, lungoi tak mai le thamong tak mai, nomsa tak mai ala koi ziakin ama chungin le kipah thu kava gen a, jilou banin tute adang dangte, mun gamla umte, anai a umte hita henlang ahung theiloute ho le, amau ngei hin le, kani ngei hi alungset u, ahepi u, adamlou nia le sum le paite ala thot u, ahilouleh ala enkol u ti golin, kani hi lungset tak mai ala etkol nau hin tute dang dang chungin le kakipahna thu kava gen kit hihen lang. Jilou banin, kani chungchang hi ama hi khankhoa kibol di, bol ding alom jouse, satha dingte bangte man le molte ho hi kapa hin adam laiyin, ama hin jio jouse le ala chai atai ti chu insung mite het ding le kava gen hihen lang. Hichun tak muna lusun mite, ahilouleh lusun insungte ho hi Pathen in thamonna hung pe hen lang, mabanin malsomna hung pe lele, hung pe jel hen ti le kadoisakna kava gen ahi. Jilou banin, jitak insunga hin kani hi ala lut lou hihen lang hilele, ason tak hina hin insung khat u le nao khat kahi thou ui ti chu le kava gen doh kit hihen lang, ami chom le ka um pou ti chu mipi hung khomte het ding le kava gen doh kit a, kani ngei le thamong takin choldam intin, chule anutsi a insung mite jouse le Pathen in lungmonna, thamonna le malsomna pe tahen, ji chu kei hun hi e o. I hun bana paitou jel na in, tuin hi inneite hun jang dingin amau i han tau hi. Tuni kipah um, tilou gen ding hahsa mo a. Jani, ken hun tam gen se angin, jani kaloinu, kan chap kan gen ding ahi a. Tuni a kei loinu umlou jeh a mi jat ta, anai gamla umlou va. Ngaina ta nang del seu seu jeh un, amasan Pathen in akalsuan teng atamjo in goljo tai ti hi kagen masa hihen la. Kam khat kam ni khen gen lou ding kahi a, aban hi katapa pan. Agen u le aban jom ban in. Jani hi dah 11 le minute 40 in ama hi bathroom a um a, keiho hanga ka holbu a bong meiphu, asun ajan meiphu hoi mi kahi jeh in meiphu, mei le ten in ka um a. Hua bang e, hiche thum vei hung kikou a. Hung kikou masa in, atupa lian pen min ni ve lou va. Hoijouvin anaopa min khat ve lou va. Ale hophet in numit nga jong kikal lou dingin, ken atute bathroom a sil som ven mo kache che le la, hilou jong. Numit nga kihal man lou dingin, athom la kiche non cheng bang che do chin, ka va del to a, ka pei to le. Bathroom a kisil ngei ding chi, bathroom ke chin um lou. Ana um lou in, ale dai den bu ke le, asung lama lock kibol. Ale akot ni vei thum vei ka lo le la, kihong tuan lou. Huchin ka tai lut a ka chak sanga. Ei, jou ten tai te chu mo, bel te. Ho ka va la, ho to ka hong u. Akot ka kal khel le. Chin aboh khu in ana um ta. Abang chi mo, dai le chom a kipu dan de mo ka sa ka lungsim in. Um pai di kaito, kaito pai di kaitho di din sa di ka chi le la. Kei in a jou lou. Hiche insah te nupa ka ha na, hiche insah te nupa toh ka jon lut uva insunga ka kai khe jou uva. A om ka son uva, anung ka son uva. A um ngai ngai, bangma kikhelna um tuan lou. Hophe din ahilou hita tin. Ka Minthang te nupa ka tate. Kina kinin taisuh kin kin un nanu aboise tahi. Amaho jong taisuh uva. Chuin damdoi in lam ka pu uva. Ale damdoi in atun bang chi damdoi in atung ta uve chi din ka phone a. E ka tu che dung e chi uva. Ale ama ban thei sa u ka chi a. Ale hun hung ama hi bangma gen di um mo lou. Ale tom khat nimit 10 jouvin. Hia in maiya nisa oin kana tou le, ka tanute, Nuampi le Chinpi gate a puan kha nang lut uva. Abang chi dan na unau lom tel lou mo ka chi le. Um non talou ka chi le. Thakhat a i lungbuai. Asuh asah kithei talou. Bang gen di, bang bol di, chi um talou. Hiche ni. Hinkho kijang mo a tuni hi, ama hi, ka ji hi, mu fel. A ji ahi jeh a, aphat hi vang nang chi mai thei uva, ka ji hi, ka ji jeh a kei tutan dam kahi a. Ka damlou na teng ama etkol na, noiya. Chuche kha. Kisom to, kisom to dol kahi uva. Kei ama sanga, umlou masa dinga kikoi pa, aman jan in nang taisan mo a. Dah hoi mama chi lou hi gen ding um mo louvin. Hijeh in tuna peikhom ding to kipa thu kang gen e chi hi. Sao lou khat in gen ding kipa inge. Amasa in hi tam mi dinmun nang le ken tel ding hile, i tel sih dinga hinan le Pasian silbol theina, Pasian thupina kilahna ahi jeh in thupina Pasian ka pe masa e. Tua le tuni hun in hi ahing ittu, ahing ngainatu, u le nao, pi le pu, lom le gol, mi hijat joi jai kang mu a, ka lung adam a. Tua mai hilou in hi jani a pat san ka pan aboi dan te ang gen jou ta a, hospital mun tia beidong mangbang in ka um a. Tua chin hi loi le pai, u le nao te nang del so so uva, ahing del mang lou ten jong phone tungtawn a, WhatsApp te tungtawn a, na hing he niam uva, na hing encourage uva, na hing thuap uva, ka lung anuam mama a, na tung uva kipa thu ka hing gen ahi. Jan nite mai hilou in, jan khovah in na hing jan hahpi uva. Tulai hi koima hun nei kium seng lou ahi a. I it hi ngai tahtah lou, i it tahtah lou te hi bangchin sina hin kipana um a, umna le hi kilepna ding kinei ahi a. Tuni hun a hi na hing ngainat dan u thupi kasa a, na hing it dan u lian kasa a. Avel in hi kipah thu kahin gen ahi. Tuni hun in hi mi tampi tah ten hi anu teu, apa teun amel teu mu man louvin ana beisan a. Khenkhat te kum 5, kum 10 chi bangin hi hun ana jah lai un hi, tuin hi kapan ahing dampi nalai a, kanun kum 86 tan ahing dampi hi thupi kasa a. Thupina Pathen kape ahi. Kanu hi, ichen kamasanga mi tampi tah in ahin gen ta a. Ama hi mi fel, mi kamsiam, u le nao, tu le ta, huaidan siam ahi a. Miten jong angaina uva, a-it uva. Tuni hun bangin hi, adia in tana keima tate hampha dia kasa a, ajeh pen jingkah school a kon ding teng un hi pauchap ding chin hi ahan khom a, thumna nei dingin ahan a, lumna langa thumna neisah jo chengin hi ahung sol khe jel a, akam in hi agen jel a, sun chengin jong naopang hi hun bang ahung che diu vai, lamkal tia school tia ahung tua khel kha diu vai, chin hi kathumpi jel ahi, chite hi agen jel a, kakipah a. Tuni hun in, naote school in kai le amun te ahung hong ding a, na kasa mama ahi. Tua le, tuni hun in hi kasep khompi ZYO hi in, JPO hi in, atuam tuam te, tana ZSP te hi in, KNO te hi tale, kanging talou tanin hi kal nang son uva, u le nao, lom le gol, kangna lammet lou mi tampi tah te namel teu kamu jeh in jong hi kakipana alian a. Jani hun in adia dia in hi, ZYO ambulance apat hi hing tung lou ki order. Hinan le YPA te a hi, YPA President Pu Kafona, Pu Lianmonthang, tua chin hi abahara kapia ahile hi ahung lapi seh uva, a free a ahung, tuni hun in hi kipah thu kagen son son hi vanin, tua le program kilom tah mai hing bolsah Hattuam te hi in, Hattuam sound system te ahilou le sil tuam tuam te hing jangsah a, tua mai hilou a ZYO Kamdou Veng ten da changa kanu kivuina ding han kilom tah mai te ahilou le nahing jan hahpi teu hi thupi kasa mama ahi. Kei apang jou lou pen, midel jou lou pen kahi a, tuni hun a hi kaseppi kalom le gol, ka osapi pangpi te jong kamu a kalung adam ahi. Tuni hun in hi tambang hun a, dana hun hinan le hi Pathian in ittu ding, ngainatu ding mi tamjat ahung pe ahi. Avel vel in note jal in Pa Pathian konga kipah thu kagen a. Tunin note jal in avel avel in Pathian min kapat ahi. Tuni hun in hichea igen tah ma bangin hi mi tampi tah te, anu ten atate avui lai a, keiman kanu kavui thei hi thupi kasa a, tami program a nahun navai teu mai hilou a, na in na teu hing sulanga sum le pai dana danga sana dangka puan bel le adang dang bana sum tampipi hing pia jong na um uva, na tung chet uva, avel in hi kipah thu kahin gen a. Na hoina na phatna teu hi Pathian in atamjo semin hing vangboh hen ti hi kathumna ahi. Kahun top masangin hi kanu vaihatna kang Kamting khat vei in kang vaihah dinga. Nu, lungmong tah in toldam in. Nasep ban a kul le poimo te hi keiman kana semsuah ding ahi. Lungmong tah in natoldam in. Tua le tuni hun in hi lusun ni hinan le insung miten kapate toh ka u kanaote toh kihoulim in kanu ingitpi u le naote lou golte toh, atua mi siangthou te toh, vengsung mite toh, anai agamla hing peikhom tengteng toh neh dingin hi vohsa le bongsa kibol a, da chiangin hi atanu ten tuitah a ahuan u ahin ahi, kam khat kam ni beh hing nehsah un, hing bahsah un chi hi kan nget sonson ahi dinga, mi hina a igen khel, igen val um ahile Pathen min kingaidam uva, kipah inge. Ahile, inei tia panin hi ahun ijang jou tauva, tuin hi halam ten jong han kajou tau hi chi hi theisak man un, hu bana, telam cha dak 12 le kim a hin program khat nei nalai hi manin hi, hun lama hin nom mai ni in, tuin hi si hakhetna Upa Siandeithang, bial upa, ama hi hun jang dingin hi ichil tau hi. Bang bang ida, program a anunga um, Hun Tui Bang Kiam chi la sani in, husung in hi khanglai ten, ahikei le tanu ten hi inu u hi in mai lama arrangement bol leu chin chi hi kitheisak hin chin, tuin hi dingin hi la isa ding u hi. Nuaisial leiya nunnomna kim thei volou. Vanmang hing tual kumin nunnomna sun ni tong. Gel leng von toi ten sial lei tuang nuasia nuam o. Nang dinga thuate khum gam ngai in kinem o. Sial leiya nunnomna kim thei volou. Zion mi jata le ki-itna mangpa me. Minthang sun ni tuang hing tun kal nga la seng o. Sepsim leidana kana boina meipi neiya. Gingtuten nunnom in jaila oi u. Mualdon sun ni hing sua o Salem nunnom a. Guitang bang na kop khom hun ding nga la seng o. chate kum gam ngai in kinem o. Sial leiya nunnomna kim thei bolo. Zion mi jata le ki-itna mangpha me. Minthang sun ni tuang hing tun kal nga la seng o. Simlei dana kana boina meipi neiya. Gingtute nunnuam in jaila oi o. Mual don sun ni hing sua o Salem nunnuam a. Goitang bang na khop khom hon ding nga la seng o. Mipite dinna lai uva in, tuin hi bial upa in hun jang le chi hi. Mipite na ding ham ham uva in, Laisengtho kan tahlang jol vangin, tua chengin hahkhetna bolpai ngal ding hi. Job bung 14 tang 1na a, numei a pat ahung piangdoh mihing damsung nite tom mama napi, lungkham boina toh akidim hi. Laisengtho simte Pathen in tan chet a ding goljol hen len, tule hahkhetna nei ngal dingin. Hahkhetna nei mai mo. Le. Unaute ho, tuni le tuhunin tam inu u, ipi u, isanggamnu u, Nu Hoijalam, atahsa luang Pathen thuchem banga leiya asem, leima sohkei theina dingin, hana vui dingin, atenna ina pat in, Pa le Tapa le Lhagao Sengtho minin ihahkheh uve. Thum uve. Lungsetna dim ka beu ka Pathen. Nangman tunin Nu Hoijalam vui thei dinga hun top nahin pe na masapen na kho lungdam thu kahung tun masa ahi. Nangma in mihing nasem a patsa, leivui a nasem, leivui mama soh ding cha hana vui thei na dinga hun hoi le hun hampha nang pe na bana Mangpa nangma in ina patsa hung kipohkhe ding ahita a, hana vui lema um ding ahita jin, anutset a insung mite le hia hung peikhom u le nao ngaina tute tengteng konga tullou Lhagao Sengtho lungmolna a mimal malang gonche dingin jong na konga kahung ngen kit ahi. Nangma in himi insung hinglo demin len, asil le na lunglen cheng uva nangman Lhagao Sengtho in lungmonna hing pe jel dingin jong avel vel kahung ngen kit ahi. Bangkim jouse atop tan nangman leng kithopi in chin, Calvary a thisan a tan ka Mangpa Jesu Christ min ka ngen ahi. Amen. Mipite kianga hi theisak ahile, in iti a panin sivui jou jou chenga hi ankuang umna um ding ahi. Ahithei cheng tana hi ankuang umpi dingin hi, in iti a pana hi chel ahi chi hi kitheisak u hi. Tuin hi photo session hi ding ahi ta. Photo session hi tanupi in hi mopohna la le chi hi i theisak u hi. Ka buaina sim lei gam dai a, ka mang ka tan pa me ding. Lui gal gam nuam a guang sa ngai in ka se lunglen na e. Mun siam ding hi Mangpa na chi, gingtu te nuam a khol na ding. Ngai nom ta siat siat lei palu. A guang sa gam ka tun hun sia. Khum gam nuam a khong dam tavai Mangpa tena gam nuam a khun. Khol dam tavai buaina gal a kei ding tangton gal muanna. Lei a liangvai mun nei lou in, gam dang gam go no kivel in, Mangpa kei dinga guatsa khol dam tavai luipi gal a. Khum gam nuam a Pathen thu ngai kivai. Pathen thu ngai vai. Ngai un, thuguh kiphol kahin hil ding hi. I unpiun imu siangsi ding uva hinan le, i unpiun jong suhlamdang in i um siangsi ding u hi. Pengkul lukhia pen anging chiang in, thakhat in mitphet kal in suhlamdang in i um ding u hi. Ajeh pen pengkul hing ging ding ahi. Tua hun chiang in misite mot thei louva kaithou in aum ding a, eite jong suhlamdang in i um ta ding u hi. Tam mot thei in mot thei lou na asil ding a, tua le tam si thei in si thei lou na asil ding hi. Tam mot thei in mot thei lou asil a, tam si thei in si thei lou na asil jou ta chi kigel hu ahing tang tung ta hi. Mangpa ni Lai Siangthou simte thupi mama i tan chet uva ding gol jol sah ta hen lang. Nisa te, ahilou le kholum khovot te um non ta sih van in, Belam nou kumkho in patoi jing tava u, tua chi in aluan hil teu nul siang sah tava. Mangpan athu i tan chet uva ding gol jol sah ta hen. Amen. Keiman avuina kang nei dinga, tua jou chiangin thumna le goljolna toh hun khavai in, tua jou chiangin tangval ten eihan ang ding ahi. Avuina nei pai. Tua jeh in Nu Hoizalam, Pathen thuchiam bangin na tahsa leitanga siam, leitang suakeh ding le, leivui a siam, leivui suakeh ding le, i Mangpa Jesu linglouva pomkip dingin ahung pei kit chiangin, tua dingin Pa, Tapa le Lhagao Siangthou min a tahsa khu lei sunga i koi tau hi. Amen. Pathen koma kipa thu gen vai in, tua jou chiangin goljolna toh hun khasua vai. Pathen jana in sing chet vai. Bangcha kikhel chi nei ngai lou in atul louva hingin Mangpa, na lungsetna te, na hepina te le tuni huna sina te, hinan le jong nang goljolna te, hui siangthou nang goljol a, khovah kilom tah mai te nang goljol a, nisa kilom tah mai nang goljol lai chi kathei jeh un na min kang phat ahi. Mangpa, mi tamtah te kivui liam thei lou, kisun thei louva um lai uva koute, nang itna le nang kepbitna leo leo va, Pa Pathen o, kisun thei, kiha thei, kivui thei a, nangma nang busan lai chi kathei jeh un jong na min kang phat kei ahi. Mangpa, tua chin koute teng teng jong tuni huna, tami nu lam banga hun khat chianga hing pei ding kahi uva, tua hun chianga koute katan mun ding u Pa Pathen o, tua kigel hun ahi jeh in, na Lhagao Siangthou in Pa Pathen koute hing houpi chen chin ngen ing. Sithei mihing kahi dan teu atha tah in kithei sen chin ngen ing. Mangpa, tua chin tami, Pa Pathen o, Nu Hoizalam nang la na sung tungtawn a, nangman thupina te, loupina teng tangin chin ngen ing. Sina jouva thoukia i Mangpa Jesu Christ le Pa Pathen konga thupina te, loupina te khuhsen uhen len, tamuna mi siangthou Nu Hoizalam vui liam a hing pei jouse tunga le, mun chin gam china Christa jal a inaopi te tunga, kina kituahna le Lhagao Siangthou polna deium tah, tule tangton tangton ilah uva ni bangin tang jing tahen. Amen. Igen bangin tang tahen. Bye. Ka buaina sim lei gam dai a, ka mang ka tan pa me deium. Lui gal gam nuam a gual sa khu ngai in ka se lunglen na e. Mun siam ding hi Mangpa na chi, gingtu te nuam a khol na ding. Ngai non ta siang siang lei palu. A gual sa gam ka tun hun sia. Khum gam nuam a khol dam ta vai, Mangpa tenna gam nuam a khun. Khol dam ta vai buaina gal a, kei ding tangton gal muanna. Lei a liang vai mun nei lou in, gam